Azul fell-awen. Azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. S lferḥ d ameqqran d-nettuɣal am yal tikkelt ar ɣur-wen, akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nmeslayet ɣef isallen i icudden ɣer terbaɛt-agi-nneɣ. Qbel ad nebdu la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc di la vidéo n wass-agi ay atmaten, bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer yiwen le sujet i yesɛan aṭas n wazal. Donc akken neẓra, la direction n terbaɛt n la JSK, aṭas n yimyuraren ukud tefsex leɛqed-ines. Je pense, 11 joueurs iwumi tefsex leɛqed-ines. Daɣen aṭas n yimyuraren, ama d Buɛalya, ama d Massinissa Nezla, ama d Nayt Salem, d wigad nniḍen iwumi terrenouvelli-yasen les contrats. Lameɛna, ar tura ur nwala ara Mwaqi, le buteur n terbaɛt n la JSK, yerrenouvelli le contrat-ines. Acimi ar tura ur t-nwala ara? Mačči parce que renouvelli ur d-yeffiɣ ara, akken i d-yenna Ɛacur Cellul ɣef Nezla. Mais tout simplement parce que Mwaqi yugi ad yerrenouvelli akked terbaɛt n la JSK autant ur yeṭṭif ara les salaires-ines. Anda yeḍleb ad s-xellṣen les salaires, le minimum aseggas-agi aneggaru, anda yettalas 9 wagguren. Donc, ar tura la direction n terbaɛt n la JSK akked le manager Brahim Zafour ttnadin i wakken ad renouvelin umyurar-agi Mwaqi, syin ad s-xellṣen les salaires-ines. Amyurar-agi yugi, yenna-yasen nekkini autant que ur ṭṭifeɣ ara les 9 mois-agi useggas-agi aneggaru, ur tt-renouvelliɣ ara. Donc ar tura yeqqim yettuɛelleq, ama d amyurar-agi, ama d la direction n terbaɛt n la JSK. Donc aytmaten, bɣiɣ kan ad d-iniɣ akken, xaṭer nwala la conférence de presse n Ɛacur Cellul, Brahim Zafour, Ǧamal Mennad irkelli. Donc Ɛacur Cellul, Brahim Zafour, nnan-ak akken takebbanit n Mobilis tessers-d akk les moyens, tefka-yaɣ-d akk les moyens ilaqen i wakken ad nexdem di terbaɛt n la JSK. Donc dagi ara yesteqsi bnadem gar-as d yiman-is, est-ce que ATM Mobilis yewɛer fell-as i wakken ad s-txelleṣ i Mwaqi 9 wagguren-ines, u ad terrenouvelli yid-s parce que d ajewwar yefka-d aṭas i terbaɛt n la JSK? La plupart n yiswiyen sɣur-s i d-ttekken. Dagi ara ɣ-yeǧǧ, ara ɣ-yekcem ccek, est-ce que c'est Mobilis vraiment i yettfinansin tarbaɛt n la JSK actuellement, neɣ akken i ɣ-d-nnan waṭas n yemdanen, si ar tura Mobilis ur tinvesti ara 1 centime di la JSK. U mazal ur tettinvesti ara jusqu'à ad tekfu l'audit, ad twali acu tesɛa terbaɛt-agi. Xaṭer awal-agi yeffeɣ-d. Aṭas i d-imeslayen akken si Ɛacur Cellul i yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK jusqu'à cette minute. D netta i yettinvestin di terbaɛt n la JSK, netta i yettxeddiṣen. Mais, i wakken ad d-nini ay atmaten, xaṭer mačči ala Mwaqi i yellan. Même les joueurs i yerrenouvelin tarbaɛt n la JSK mazal ttalasen tadrimt. Neɣ wigad iruḥen si terbaɛt n la JSK, aṭas deg-sen mazal ur ṭṭifen ara tadrimt-nsen s lekmal. Aṭas les affaires di litige ar tura mazal ur réglint ara. Donc dagi ara nesteqsi anda tella Mobilis. Anda yella le grand projet-agi ad d-tawi Mobilis di lweqt anda actuellement les salaires umyurar i wakken ad s-renouvelin, d amyurar yesɛan les capacités i izemren ad d-yefk aṭas i terbaɛt n la JSK u yefka-d yakan. Ar tura mazal ur d-ufin ara amek ara renouvelin yid-s, nutni ttnadin amek ara renouvelin yid-s, sina ar zdat ara yeṭṭef les salaires. Donc ay atmaten, annect-agi ad ɣ-yeǧǧ ad nseqsi iman-nneɣ premièrement, d acu, acu-t uɣebbar-agi, acu-tt tebrek-agi i yellan di la JSK à propos n tkebbanit n Mobilis di la JSK? Est-ce que c'est vraiment, c'est l'actionnaire majoritaire, d netta i yettdirijin, d netta i yesselḥayen tarbaɛt n la JSK? Neɣ est-ce que ar tura Mobilis mazal ur txeddem ara di terbaɛt n la JSK jusqu'à teṭṭef l'audit, ad twali acu tesɛa le club-agi? Xaṭer mi ara d-nexdem une comparaison ay atmaten gar la société Mobilis amek i d-tekcem ar terbaɛt n la JSK, akked ass-agi l'assemblée générale i d-yellan n l'Entente n Sṭif, anda ara tekcem Sonelgaz comme actionnaire majoritaire, d snat lecɣal yemgaraden s waṭas. Donc, nekni, Mobilis, ulac d acu nwala. La seule chose i nwala, une publication di la page officielle n tkebbanit-agi n Mobilis, akken Mobilis tuɣal actionnaire majoritaire n terbaɛt n la JSK, teṭṭef plus de 75% les actions. À part annect-agi, ur nwala ara une conférence neɣ une assemblée générale, ad ḥeḍren les médias, ad ḥeḍren lkulli, akken nwala di l'Entente n Sṭif. Ass-agi di la tente n Sṭif, kullec s la transparence i yella. Anda nwala les médias, les journalistes ḥeḍren akk dinna, filmin-d, walan akk lɣaci la conférence-nni, walan kullec, les bilans rsen-d, l'audit tella, acḥal ara txelleṣ Sonelgaz i le CSA, tkebbanit-agi n la tente n Sṭif. Kullec yers-d ɣer ṭṭabla. D ayen ur nwala ara di terbaɛt n la JSK. Xaṭer mi ara yi-d-yini Ɛacur Cellul que Mobilis tefka-d akk les moyens i terbaɛt n la JSK. Si lǧiha nwali Mwaqi yeḍleb neuf salaires, 9 mois n la saison-agi taneggarut, ar tura ur ten-yeṭṭif ara, ar tura yeqqim ujur-agi yettuɛelleq, ur irenouvle ara le contrat-ines. U daɣen, mi ara nwali Ǧamal Mennad i d-imeslayen, donc yenna-k c'était prévu ad nexdem un stage di tmurt n Portugal, yenna-k lameɛna aɣ-d-yettɣama ɣlay, donc c'est pour ça nextar i wakken ad neqqim dagi di tmurt-nneɣ, nexdem le stage dagi di tmurt. Donc le stage di le Portugal, ma yella c'est vraiment c'est ATM Mobilis ara ifinansin, ur ɣlay ara. D anect-agi aɣ-yeǧǧen ad ncukk akken Mobilis ar tura ur tettinvesti ara di la JSK, ar tura ur d-tefki ara tadrimt. Xaṭer mi ara nwali aṭas n yimyuraren i mazal ur nettwaxlaṣ ara, ama agad irenouvlin, ama d agad iruḥen si la JSK, aṭas deg-sen mazal ur ṭṭifen ara akk tadrimt-nsen. Mi ara nwali di litige, aṭas n les affaires i mazal, donc ɣas llant tid yefran am tin n Doumbia, mais mazal Zerdoum ar tura plus de 80 000 euros la lettre de libération-ines, ar tura ur tettwaxlaṣ ara. Mi ara nwali Lucien Cartel, l'ex-membre et le staff médical terbaɛt n la JSK, i d-yewwi Yarichène, yettalas 8000 euros, ar tura mazal ur ten-yeṭṭif ara. Mi ara nwali aṭas n yimyuraren i iruḥen, mazal les lettres-nsen ur ttwaxlaṣent ara, donc dagi ara tfiqeḍ akken il y a un grand problème di la JSK. Xaṭer nenna-d, tura ma yella d Ɛacur Cellul ur yezmir ara weḥd-s ad ixelleṣ akk annect-agi, nefhem. Mais ilaq ad ɣ-d-inin c'est Ɛacur Cellul i yettxelliṣen, i yeṭṭfen la JSK en charge. Mais ma yella d Mobilis, je pense ur yewɛir ara fell-as, xaṭer la JSK baṭel i tt-tewwi. Ur txelleṣ ara 80 neɣ 60 milliards pour le CSA de la JSK. Baṭel i tewwi la JSK. Donc ma yella tinvestiḍ 50, 60 milliards, je pense, i wakken ad trégleḍ les problèmes-agi, je pense mačči d lḥaǧa iweɛren. Mais nenna-d ay atmaten, mazal les supporters de la JSK ar tura ulac d acu fehmen. Ulac d acu fehmen. Xaṭer mi ara waliɣ ay d-ttmeslayeḍ que Mobilis tessers-d akk les moyens. Tagi di la même conférence de presse, après ay d-teffɣeḍ ay d-tiniḍ le stage n Portugal ad d-ttɣamaɣ la ur nezmir ara ad nruḥ. Neɣ ad waliɣ imyuraren, ay d-tiniḍ imyuraren-inna, ça coûte cher i terbaɛt n la JSK, ur s-nezmir ara ad t-id-nawi. Donc, mačči d Mobilis, xaṭer Mobilis yewɛer ara fell-as ccɣel-agi. C'est parmi les premières sociétés nationales di tmurt-nneɣ i yesɛan tadrimt, i d-yessekcamen tadrimt. Une société de télécommunication, je pense, ur yettewɛer ara fell-as ccɣel-agi. Mais ar tura, ulac d acu nwala c'est la part de Mobilis. C'est pour ça i mazal ncukk Mobilis-agi di la JSK, est-ce que vraiment tekcem-d, neɣ mazal ur d-tekcim ara, neɣ ur tettinvesti ara jusqu'à tekfu l'audit. Mais une chose est sûre, ilaq ad ɣ-d-inin la réalité. Une chose est sûre, ilaq la réalité ad ɣ-tt-id-inin. Xaṭer mačči ass-agi kul, yal yiwen yesɛa azref i wakken ad yamen ayen yebɣa netta. Xaṭer yiwen ad k-yini Mobilis-agi ur d-tekcim ara la JSK, d azref-ines. Xaṭer ma twaliḍ amek i d-tekcem Sonelgaz à la tente n Sṭif, donc ad k-yeǧǧ vraiment ad d-tiniḍ belli Mobilis ur d-tekcim ara la JSK. Mi ara twaliḍ l'investissement n Serport, neɣ n Madar, neɣ n Sonatrach, di les clubs-agi algérois, ad d-tiniḍ belli Mobilis ur d-tekcim ara la JSK. Neɣ Mobilis mazal ur tinvesti ara di la JSK, xaṭer imyuraren mazal ttalasen tadrimt, les des problèmes di litige, ad k-yeǧǧen ur tezmireḍ ara ad d-recrutiḍ les joueurs, ad qqimen ad ttwaɛelqen akkenni, c'est vraiment un problème. Un vrai problème pour la JSK. Donc, ayen i d-qqaren, soit la direction-agi, soit le manager, soit d Ǧamal Mennad neɣ d wigad nniḍen, d wayen nettwali sur la réalité, d snat yecwar yemyaraden ay atmaten. Alors nekkni ay atmaten, mačči d perturber, nebɣa ad nesperturber le club, au contraire, nekkni nessaram ayen yelhan i terbaɛt-nneɣ. Lameɛna, D azref-nneɣ daɣen, en tant que supporter de la JSK, ad neẓru d acu i txeddem Mobilis di terbaɛt n la JSK, ad neẓru le vrai rôle n terbaɛt n Mobilis daxel le club-agi-nneɣ, est-ce que tettinvesti, est-ce que truḥ-d i wakken ad d-tawi un plus, neɣ akken nettwali sur le terrain, ulac d acu yellan. Mazal-aɣ di le bricolage, mazal-aɣ di tinna lqella n tedrimt, la politique-nni taqdimt i yelḥan aṭas di terbaɛt n la JSK. Nekkni ay atmaten, d anect-agi i nettnadi ad nẓer. Xaṭer mi ara waliɣ ayen yellan sur le terrain d wayen i d-qqaren s yilsawen-nsen, d snat lecɣal yemgaraden. Ay d-tiniḍ tella tedrimt, meɛna ay d-tiniḍ amyurar-agi ɣlay, ur nezmir ara ad t-id-nawi. Tella tedrimt, Mobilis ad d-terbi acḥal nebɣa tedrimt, lameɛna un stage di Portugal ur nezmir ara ad t-nexdem parce que ɣlay. Amyurar ad k-d-iḍleb les salaires, ur sen-tettxelliṣeḍ ara, mi ay d-tiniḍ Mobilis tessers-d kullec i terbaɛt n la JSK. Di lweqt anda ilaq ad d-nini tidet i les supporters. Ma yella vraiment la JSK i yebɣan ad tleḥḥu dans la bonne voie, ilaq la transparence. Ayen yellan ad t-id-tini. Mobilis-agi tekcem-d la JSK, ini-d Mobilis tekcem-d la JSK. Mobilis mazal ur tekcim ara la JSK, ini-d mazal ur tekcim ara la JSK. Mobilis tugi ad tinvesti alamma teṭṭef l'audit, teẓra acu yellan di l'audit-agi, ad ɣ-d-inin vraiment, ad ɣ-d-inin la réalité bac ad neẓru. Xaṭer mačči d ayen nettwali sur le terrain i yellan ass-agi. Xaṭer yiwen am waqi ad yewɛir ɣef la direction n terbaɛt n la JSK i wakken ad s-txelleṣ les salaires-nnes, ad terrenouveler yid-s. C'est vraiment incroyable. Xaṭer nniɣ-d ay atmaten, tura mačči d tiyita ad d-newwet, lameɛna nebɣa ad neẓru tidet. Tura ma d Ɛacur Cellul i yettxelliṣen, nefhem-it. Ad d-nini ur yezmir ara ad iqabel annect-ihin n tɛekkumt weḥd-s. Mais ma yella d Mobilis, mačči d ayen iweɛren fell-as. Mačči d ayen iweɛren fell-as la société Mobilis. Donc s wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt.